Spazi a la rubriche setemanâl di Gnovis dal Mont. E o vierzìn chest apontament cun Gnovis dal Mont cence spostâsi dal Friûl, ma fevelant da la visite di une delegazion da la Societât da lis Associazions Talianis di Ginevre ta la nestre regjon. A organizâ il viaç e je stade Agnese Trevisan, presidente dal Fogolâr Furlan di Ginevre, che e à compagnât la delegazion in plui di une tape. Il viaç al è stât la fonde pal progjet Friûl Vignesie Julie, une regjon taliane a Ginevre, che si fasarà ai 20 e 21 di Setembar inta la sale comunâl da la citât svuizare. La delegazion si à cjatade no dome cun tancj sindics dal teritori, ma ancje cul president dal Consei regjonâl Bordin e cul diretôr di Promoturismo Antonio Bravo. Da lis localitâts visitadis a son Cividât, Codroip, Spilimberc, Sauris e Udin, cun ancje un salût a la sede dal Ent Friûl tal Mont. E in visite in Friûl Vignesie Julie a son rivâts ancje i apartegnints al Fogolâr Furlan di Chambéry e di Lyon, direts dal president dal prin Fogolâr, Giorgio Calligaro. Cun base a Lignan, i partecipants a àn visitât lis plui impuartantis localitâts turistichis e culturâls da la regjon e cussì ancje i paîs di vignince da lis lôr fameis. Il grup al è stât ancje ricevût intal palaç da la Zonte regjonâl a Triest, visitât cun Alessandra Slovec. E i sierìn cul inviament vuê da la Setemane de Culture Furlane, curade da la Societât Filologjiche Furlane, une rassegne che e cjape dentri passe 200 tra events e manifestazions par promovi il patrimoni storic, linguistic e artistic dal Friûl. In gracie da la colaborazion cul Ent Friûl tal Mont e cu la poie da la Regjon, tancj events e documentaris a saran trasmetûts in streaming, par permeti ancje a cui che al è a stâ lontan di podê stâur daûr ai apontaments. Il sît internet apueste al è www.setemane.it. E par usgnot al è dut. Gnovis al torne doman di sere. Mandi e buine serade, riviodisi.